Tin Deic Douh da'10 zaang. Yiem naaiv mingh gorngv Noyaa nyei dorn, Sem, Haam caux Yaafetv nyei zeiv-fun, se mbiungc-suiv imx yiemx liuz lungh ndiev. Nqa'haav ninh mbuo buo dauh duqv nyei dorn. Yaafetv nyei zeiv-fun. Yaafetv nyei dorn se Gome, Maagokc, Maadai, Yaawaan, Tumbaan, Mesekc caux Tilatv. Gome nyei dorn se Atc^ke^natv, Lifatv caux To^gan^maa. Yaawaan nyei dorn se E^li^se^aa, Taanzitv, Kittim caux Lo^ndaa^nim. Se naaiv deix mienh nyei hoz doic nzaanx mingh yiem koiv-hlen. Gorqv-mienh ziux ninh mbuo nyei guoqv, ziux ninh mbuo nyei fingx, ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc, ziux ninh mbuo nyei waac. Haam Mienh. Haam nyei dorn se Kutv, I^yipv, Putv caux Kaa^naa^an. Kutv nyei dorn se Sebaa, Haa^vi^laa, Saptaa, Laa^aa^maa caux Saptekaa. Laa^aa^maa nyei dorn se Qebaa caux Ndedaan. Kutv maaih dauh dorn mbuox heuc Nimlotv, se yiem lungh ndiev benx dauh daamv hlo, maaih banh zeic nyei mienh. Ziux Ziouv mangc, Nimlotv zoux dauh buonv orv henv haic nyei mienh. Weic naaiv maaih waac gorngv, hnangv Nimlotv ziux Ziouv mangc, ninh benx dauh buonv orv henv haic nyei mienh. Nimlotv nyei guoqv daauh dangh maaih Mbaa^mben, E^lekv caux Akatv. Naaiv deix yietc zungv yiem Sinaa Deic-Bung. Ninh yiem naaiv cuotv mingh taux Atc^si^lie Deic-Bung ceix jiez Ni^naa^we, Le^ho^mbotc^i, Kaa^laa caux Le^sen wuov deix biei norm zingh. Le^sen Zingh yiem Ni^naa^we caux Kaa^laa Zingh mbu'ndongx. Kaa^laa zoux domh zingh. I^yipv nyei dorn se Lu^ndim, Aa^naa^mim, Le^haa^mbim, Napv^tu^him, Batc^lu^sim, Katc^lu^him, dongh zoux Fi^li^saa^die Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv wuov dauh, caux Kapv^to^lim Mienh. Kaa^naa^an maaih i dauh dorn, dorn-hlo heuc Sai^ndorn, dorn-faix heuc Hetv. Kaa^naa^an yaac zoux camv-fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv, maaih Ye^mbutc Mienh, Aa^mo^lai Mienh, Ge^gaa^si Mienh, Hi^wai Mienh, An^kaa Mienh, Sini Mienh, An^watv Mienh, Se^me Mienh caux Haa^matv Mienh. Nqa'haav Kaa^naa^an nyei camv-fingx mienh nzaanx mingh yiem. Ninh mbuo nyei gapv-jaaix yiem Sai^ndorn yangh naamh bung taux Ge^laa^aa, nitv Gaa^saa wuov, aengx mingh dong bung maengx taux So^ndom, Go^mo^laa, Atc^maa caux Se^mbo^yim taux Laa^saa wuov. Naaiv deix yietc zungv se Haam nyei zeiv-fun, ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc, ziux ninh mbuo nyei waac, ziux ninh mbuo nyei deic caux ninh mbuo nyei guoqv. Sem Mienh. Sem se Yaafetv nyei domh gorx, yaac maaih dorn-jueiv camv nyei. Ninh zoux E^mbe nyei zeiv-fun nyei ong-taaix-ngaeqv. Sem nyei dorn se E^laam, Atc^su, Aan^faa^satv, Lu^nde caux Aalam. Aalam nyei dorn se Utc, Hun, Getaa caux Matv. Aan^faa^satv zoux Qelaa nyei die. Qelaa yaac zoux E^mbe nyei die. E^mbe maaih i dauh dorn, maaih dauh mbuox heuc Mbe^lekv, weic zuqc yiem ninh nyei seix zeiv mienh bun nqoi ndau-beih yiem. Ninh nyei youz heuc Yokv^taan. Yokv^taan nyei dorn se An^mo^ndatc, Qelepv, Haa^saan, Maa^wetv, Ye^laa, Haa^ndo^lam, U^saan, Ndikv^laa, O^mbaan, Aa^mbi^maa^en, Qe^mbaa, O^fi, Haa^wi^laa caux Yombapc. Naaiv deix yietc zungv zoux Yokv^taan nyei dorn. Ninh mbuo yiem nyei deic-bung se yiem Me^saa mingh Se^faa wuov bung, dong bung maengx mbong-aiv dorngx. Naaiv deix yietc zungv se Sem nyei zeiv-fun, ziux ninh mbuo nyei bung-buonc, ziux ninh mbuo nyei waac, ziux ninh mbuo nyei deic, caux ninh mbuo nyei guoqv. Naaiv deix mienh yiem Noyaa bun njiec nyei zeiv-fun, ziux ninh mbuo nyei douh zong, yiem ninh mbuo nyei guoqv, yiem mbiungc-suiv-imx yiemx liuz lungh ndiev. Nqa'haav naaiv deix mienh yietc zungv nzaanx mingh yiem gormx lungh ndiev.